Union Baptist Church, Ukhrul District Headquarter wui YouTube channel hi ngarummida khalei nathum saikorali aja Father's Day wui ringkaphā greetings midalei. Aja zimiksho hi Father's Day sāhaoda ina avā ngarāwuili ringlaga ina arui ngathor matuikhangai topic hi avāwui aman kasak kaji hili matuingaidalei. Bible text khani ithum pāngarumsa. Proverbs chapter 23, verse 22, A part li, nali pharākakhui navāwui tui nganālu. Kakhaneli Proverbs chapter 20, verse 7. Ningtonglāk eina kazata khangaronga mi naoda anaongarā mahai. Hi Varewui tuina. Avāwui aman kasak hi ithum toilāk eina thukta mamachukmana. Kha avā makhalei tharan, ithumli hi haklāk eina avāwui aman kasak, awui tamkachithei darkar kasā chi ithumli haklāk eina theingasaka. Avā makhalei shimkhur chi makuinim haiya. Kala naongarābingla ning mahakrarmana. Naongarābingla ning teohaowa, minala chipat haowa. Chieina arui ngathor avā hi naongarābingwui vang kayākha sakkhala kajiwui apongli ithum kupmeida yangngarumkhavai sāsa. Khare point sāda avāwui aman kasak. Okathuili nashāvā, ishāvā kaho hi khani maleimana. Akhamanga. Aja nana ringphālāk eina, kala tekmateilāk eina okthuida khalei hi nashāvāwui, ishāvāwui mangā einana. Nala, ila, awui gene eina kashokna. Scientist bingna hithāda hānga, mammals, anu khamanga yur hi avāli shiya da hānga. Avapāliva chiyākha mashimana da hānga. Chieina, hiwui example sāda, aja ithum Tangkhul ngaleili shepshili shimpan kahaila leihaira. Kala kazikpāshili shimpan kahaila tarākha leikaphaira. For example sāda kazikpāshili futhuihaoda nao kapharā tharan, Tangkhulnao thāda mapharāmana. Pharākashok tharan avāvawui photocopy chapchāda pharāshokrasai. Akui samla nganirlaga pharāshokrasai. Khiwuivang khala jiakha, chi avāwui gene zangkahaiwui vangna. Chieina DNA test sāra jiakha avāli test sāya. Ithum avāngarāli ningshisa. Nashāvā chi, ishāvā chi, ajawui tuili hānglu sākisa, K sāsāsi kisa, nala ila aja okathuili maleisāmara. Avā khaleiwui vang ithum khaleina. Chieina, avā hi ithumwui vang aman saklāka. Avāwui tamkachithei nganālu da Bible na kahāng chi chiwui vangna. Kakhane point sāda, naona avāli darkar sāi. Naomayara ngarāna okathuili superhero akha thuikathei hiva avāvana. Naongalāvana okathuili mayarnao akhali rāleishimeithui kaji, rimeikapta rāleikashi hi ashāvānina. Nganuilakha Naongarāwui ningli, okathuili, ishāvāli pangkhamei, pangshap leikhamei maleimana kaji hi athumwui ningli lei. Ili protect sāmishapa chi ishāvālāka da khangachee tharan avāwuili yāmrunga. Kala yāmrālaga rāngathuma. Mina shangmihaiakha avāli report sāya. Chithāda sāda avāna manuilakha, mathālāk eina ngākkhami, yangkhami, kala avāli nganailāk eina okathui nao chi rarkakā tharan thangmeimeiya, ningla hakmeiya, yaruiwui ringlila maishālāk eina zangtheimeiya, milila ngahāntheimeiya da psychologist bingna thāda hānga. Avāwui presence hi naongarābingwui vang pangshapna. Aja ithumwui society li shuikhangarui nao kachungkha leida khalei, zatda khalei hi dysfunctional family background wui eina kharā kachungana. Avāwui presence darkar sālāklaga masamphangrarthu kajiwui vang naongarā kachungkha rebel sāthuikahai chi chiwui vangna. Kakathuma point li, avā hi naongarābingwui powerhouse na, kala ATM booth na. Naongarābingwui protector, provider hiva avāvana. Naongarāwui pangshap samphangkhavai apong chiva avāvana. Iwui naomayara amang zathaiakha ngachee sālāka, malung mazangmana, kha ili ngasohaiakha, ili ngaso zathaiakha, a mangacheeluimana. Naowui powerhouse hiva avāvana. Naowui ATM booth hi avāvana da kahāng hili khangui maleimara da khuiya. Aja hili ithum ngachaili, iva ishāvāwuili pheisā mapolākmana, ishāvāwuili pheisā makhuilākranga kaji mi kachungkha mazangsāmara da khuiya. Ithum katonga hi, ithumwui darkar leikahai tharan avāli unglaga pheisā ungpoi, school fee wui vang, kashan kachon lokhavai, pheihop lokhavai, naoshinaobingna toy lokhavai, chips lokhavai da avāwuili ithum hi apong tateida pheisā ungpoi. Avā hi ithum naongarābingwui vangva khamataiya source na. Khamate point li, aman kasak avāwui contribution. Nana aja khangam kharei sāda khalei, engineer sāda khalei, doctor sāda khalei, kala apong ateiteida nana office li officer sāda pamda khalei hi thāda rākashok maningmana. Accident eina rākashok maningmana. Kha nashāvāwui, ishāvāwui contribution chiwui manga eina na aja akhava sāda khaleina kaji hi ithum mamalaisa. I Bible vātamra kaji atamli ishāvāna iwui vang ngalang phaimi. Ishāvā tolop mazāthu kada, ana chotlāk eina ngalang vāphaimilaga, phaikakhui pheisā chi khuiphunglaga i Bible vātama. Aja ina nganingda khalei hi lairik makathema, ishāvāwui contribution kachungkha zanga. Ishāvāna iwui vang shairan lushokda ngalang phaikhami chiwui manga eina aja i nathumwui mangāli mayarong eina khanganing samkaphangna kaji hi nathum saikorali acknowledge sāngai. Kala ishāvāli hiwui ningshila mingai. Kaphangā point sāda, avāwui leikashi aman saklāka. Avāvana naongarāli kayākha leishikhala kajiwui picture hi Luke chapter 15 wui verse 20 following chili pākha mathālāk eina kapihaida lei. Naongarāna kayākha saksi sālala, avāwui leikashi chi awui tungli leichinga kaji hi ithum Luke chapter 15 hili kapā samphanga. Avāwui leikashi hi naongarābingwui vang haklāk kahaiya force akhana. Chiya ishāvāna ili leishihaoda, iwui vang ishāvā nganingchingda lei kaji hi nganingda naongarābingli ninglum ngasaka. Katharuka point sāda, avāwui sokhami aman saklāka. Bible li yangakha Genesis chapter 27 chili ithum pākha samphanga. Avāvana pāng khangkālaga seihā sākhamiwui pangshap, sokhami haklāk eina lei kaji ithumna hi Bible tuipam hili kathei samphanga. Jacobna avāva Isaacwui sokhami samphanghaowa. Avāwui sokhami athishurda Jacobna awui ama Esauli sokhami hakmeida samphanglaga okthuihaowa kaji khararchan ithumna kapā samphanga. Avāngarā naongarāli pāng khangkālaga sokhami milu. Naongarāli nawui pāng pallaga sokhami khami hi naongarābingwui vang pangshapna. Jacobna avāvawui sokhami samkaphang athishurda Varena somi pampama. Avāwui sokhami aman saklāka. Kashini point sāda kala naomeikapta, aja avāna mashungda kharing mirin akhama naongarāwui lanna. Proverbs chapter 20, verse 7 li hithāda kapihaida lei. Ithum refer sāhaosa. Avāngarā ithumna ringda khalei hi naongarābingwui vang kharingna. Naongarā sokhami kachungkha samphanglaga okathui hi avāngarāwui sāmanna. Kala hi kachangkhat avāvawui eina sokhami kharāna kaji hi phaningungda avāngarā mikumowui mangālila, Varewui mangālila ithum ningtharda okthuisa. Varewui mangāli mashungda okathui miwui sāman haklāka. Psalm 37:25 li Davidna hithāda kapihaida lei. I nganuisai, ara rarhaira. Hirankha hili khangarong mili horkahai matheilākmana. Awui nao zat pokazatla matheimana da kapihaida lei. Avāngarāna aja mashungda okathui hi akhama naongarāwui lanna kaji hi phaningda, avāngarā ithum mashungda tharda okthuisa. Avāwui aman kasakwui maramli ithum teomeikha pheingarumhaira. Naongarābing avāwui aman kasak theida nashāvāli khi ngachonhairakhala, nana nashāvāwui vang khi sāmihairakhala kaji question hila ngahānngaiya. Kaikhava kachungkha sāmihaira, kaikhava masāmilākrang kajila leida leira. Ithum avāngarāli ringphāngasaksa, ningyāng ungngasaksa. Avāngarāna ningchāngmeikap kaji, Kala ningyāng ungmeithui kaji akha lei, chiva khikhala jiakha, 3 John chapter 1 wui verse 4 pāngarumsa. Iwui naongarāna khamashungli zatda lei da kashā pao hili langmeida, ringphākhamei pao iwui vang maleiluimana da Johnna hānghaida lei. Avāva ngarāna ringphāmeikap kaji pao chiva, iwui nao khamashungli zatda lei, Vareli theida okthuida lei kaji hi avāngarāwui ringphāmeikap kaji paona. Chieina naongarābing ithum khamashung shongfali zatda, avāngarāli atam kachida ringphāngasaksa. Avā kaji hi okathuili khani maleiluimana. Akhamang, akhashimang rāokthuina. Aman saklāka kaji hi theida, ithum avāngarāli wuk makhanangasaksa, ringphāngasaksa. Naongarābing, nana aja ringphālāk eina, mayālāk eina okthuida khalei hi nashāvāwui, ishāvāwui contribution kachungkha zangkho kaji hi ithum mamalaisa. Naongarā katongali question akha ina ngahānlaga tanghaoga chi khikhala jiakha, nashāvāwui sokhami khuiphungda na ringda leila? Avāngarā naongarāli pāngkhangada somilu. Na hi naongarāwui vang aman kasaka avāvana. Ina arui naomeikapta tui hi hānglaga machang sanghaoga. Avāngarā naongarābingwui vang nathumna apong matateida ithumli somikahai, kala sāmikahai saikora chi ithum phaningungda, naongarā ithumna avāngarā nathumli ningshihairakho kho, ningshilākhairakho kho, avāngarā kaji hi nathumli hāngchiphungngaida lei. Ajawui Father's Day zimiksho hili avāngarāli thāda latluida nathumli ningkashi tui hi hāngkhangaina. Nathum saikorali Varivarana somida, mirin sāngkhamei, phasā khamathā, mirin okkapaila ngarumsangmiranu. Nathum saikorali Varivarana somiranu kaji hi hānglaga hina khangachang sāhaowa. Amen.